Halo teman-teman, di video kali ini kita akan mereview kotak dan juga botol dari Pit Asma dan juga cara kita mengecek keasliannya ya. Oke, di sini ada plastik teman-teman, kita buka saja. Nah, kemudian ketika kita mau beli yang asli, di sini ada untuk kita cek keasliannya ya. Kemudian tentunya sudah halal teman-teman. Dari bawah di sini warna silver ya. Oke, kita buka saja. Nah, ini ya untuk kita cek keasliannya teman-teman. Oke, dan ini untuk madunya ya. Nah, seperti ini. Di botolnya juga ada untuk kita cek keaslian produknya teman-teman. Seperti ini ya. Tuh, ada tulisan asli. Kalau kita balik, di sini ada tulisan Erdigma ya. Begitupun di kotaknya teman-teman. Nah, ini Erdigma. Kemudian kalau kita balik, ada tulisan asli. Buat kalian membeli Pit Asma, silakan check out di keranjang kuning.